Wow. Hai guys, welcome back to our channel. Hari ini kita mau mukbang. Mukbang bang. Mukbang. Yeah. Nah, kita di sini kebetulan ada beberapa makanan dari negara-negara Indo. Ini makanan dia dari mana ya? Dari makanan Jepang, Gekikara Ramen. Betul. Aku ada samyang carbonara dari Korea dan ada bakso dari Bentang. dari Jawa. Bakso udung. Dan ini apa sih? Beef grill. Beef grill ala-ala deh ya. Nah, ini nggak kelihatan nih keumpetin. Udung jatah. Pokoknya yang penting diliatin, nanti kita makan. Oke, let's get started. Coba kan. Kita nyobain dulu nih. Aku mau nyobain ini dulu deh, soalnya ini udah enggak berbentuk. Dulu ah, surat. Gak bisa aku. Enak. Cobain deh. Beef grill, nih guys, pakai bumbu kacang. Udah. Kamu kenapa? Nggak terlalu pedas juga ini. Nggak terlalu pedas, standar lah. Kalau namanya pedas guys, tapi ini sama yang carbonara sih, jadi nggak terlalu pedas. Ini enak tahu. Oh ya, Smoke apa? Beef grill. beef grill. By the way, aku baru nyobain samyang carbonara. Pedasnya lumayan, tapi kayak samyang original. Dan Bedanya apa gitu? Hmm? Bedanya apa carbonara sama original? carbonara itu ada bumbu-bumbu yang tadi. Ini agak apa sih, bumbunya kayak creamy gitu, cuman berhubung ini udah beku. Jadi nggak terlalu creamy tapi enak. Dan aku kayak pernah nyobain mie samyang yang rasa nuklir. Udah gitu. Ada yang warna merah, bumbunya warna merah guys, bumbunya nggak tuh, bungkusnya warna merah, gila, jangan nyobain deh. Ususku langsung meledak. Jadi udah mulai pedes sih sebenarnya kalau lama Kamu kelamaan. ini campur ini dong. Beef grill pakai mie. Cobain baksonya guys. Kapan lagi gue makan samyang carbonara pakai bakso? Enak nggak baksonya? Enak banget. Oh ini apa ini? Tuh ada apa sih namanya? Kalau di sini Kalau namanya nama di sini namanya gaji. gaji. Apa sih? Kalau tetelan. Nah, gaji. Tetelan nggak kelihatan. Lightingnya mahal. Lightingnya mahal guys. Kenapa coba? Kenapa coba aku dari tadi nggak makan beef grillnya? Aku tahan karena itu gak kuat, enak banget. Jangan habisin ya. Iya. Ini baksonya homemade ya? Iya.
Guys, dia abis segini. Tadi aku isi penuh. Haus kamu. Enggak, jangan sini makin kenyang. Ini baksonya homemade. Bikin sendiri kah? Iya. Wow. Jadi bahannya itu tidak terlalu lembek, guys. Bakso premium. Kuahnya enak nih. Lemaknya guys, no. Enggak. Lemak tak jenuh ya? Pengen pakai bumbu ini dong. Enggak, beef grillnya ya Tuhan. Sandu. Ini kan mau makan aja nih, nggak sambil chit-chat atau apa gitu. Enggak. Fokus makan ya. Makan nomor 1. Makan nomor 1. Makan nomor 1. Nomor 2 tidur. Aku nomor berapa? Bingung kan? Ini baksonya enak banget. Aku kayak pernah nonton mukbang makan samyang rasa apa gitu, dia sampai nangis dong. Gak tahu tuh pedesnya segimana. Rasa yang pernah ada itu. Wah gila. Guys, dia tuh kayaknya lagi flashback gitu deh Apa? otaknya. Ini enak bener banget sumpah. Enak bener ini, enak banget, bener-bener enak. Aku belum nyobain sih yang bakso yang gedenya. Lama. Oke, nggak apa-apa. Pedes guys. Gila. Ini enak banget, gak sanggup. Makanya dari tadi tahan-tahan. Bukan coba posisinya. Udah pas tumpah. Terus dicampur sama yang enak nggak? Yang itu lembut ya? Ini tuh lembut. Lembut banget. Murah guys. Satu tusuknya cuma 2.500 ya. Enggak. Enggak, aku sama dia. Aduh gak sanggup deh. Aku belum nyobain ini. Terus cobain. Bagi kamu yang gak terlalu suka pedas, Susah banget. ya. Kayak mie telur ya? Mie telur yang di... Gimana saya? Dengan mie Jepang. Pedas kan? Enggak, kayak ada rasa kejunya. Keju. Oh,